Belum ada. Oh, Sugiarto ya? Tuh, oh iya lagunya. Emang kenal? Kenal. Oh, Sugiarto yang di TV yang di sinetron. Kenal nggak? Iya, balita kan. Bang, emang saya emang balita saya kan. Balita ya? Iya. Balita Sugiarto. Iya. Iya, mirip kok. Belum pernah dibunuh sama banci kayaknya. Lu lagi ngaku-ngaku Polita. Ya, tapi dari samping, Siapa, Bang? dari samping Leni Marlina. Dari samping. Dari samping kanan Siapa, Bang? Cut.